háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 16 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú Malaysia mazé añára Ruáingga refuji así dé, añára Ruáingga refuji hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Bangladec muhájer kemor mazé añára Ruáinggar hálot din bodin bodoli bodoli zargói, héndilla noiya noiya dhái ókkol, tonzim ókkol bañdédde, héndilla kessú hóbor hoiyúm. Ar kessú añárar murubbi ókkolor hotá yó onoráre fúnaiyum. Acá gorídde fura Ruáingga zati fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Malaysiar mazé añára Ruáingga así dé, añára iínor hálotor babote kessú hotá hoiyúm dé héçe. Onorá fura Ruáingga zati, añárar murubbi ókkol bábinain, social mediar mazé zetará asó, onorá dehór. Malaysiar mazé añára Ruáingga ókkole ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla ham ókkol goríyoré, zenné Ruáingga Malaysiar mazé así, añárar uore dhoóñr dhoóñr dábba ókkol foóñsar. Kessú kessú hóraf gorónor zoriya, kessú kessú maincé hórafi gorónor zoriya, zedún Ruáingga asé, iínor uore beggúnor uore ekkán dhoóñr dhoóñr elzam ókkol foóñsar gái. Tóile aññí hámic kom onoráre hoói, ó Ruáingga maa bóin ar baf báiyain, ze honókiye gom ham ba hóraf ham goríbar cómot ze nizor híkka saái nogoijjó, nize ekkán hóraf ham gorír yíanor dára ki añár fura Ruáingga zatir uore ekkán dábba honó foóñsibó né yían saá foribó. Tóile Malaysiar mazé añára Ruáinggare ehón dúr dúr sese hoódde, añárar hotár mazé uggúa murubbi ókkol hoóde, dúr dúr sese ói giyói añára. Endilla thaimor mazé yó aijja bínna 8ttúa, 8:30ttúa baádde thaimor mazé zenná Polopinagor Batuásor lekar mazé Almá buli hoiyóre zaga asé. Zaga yíanor fañs talar uottún uggúa hoicca fua zaf diyóre nizor forán nize de félir. Aijjó no more, ziañta asé. Tóile fua híba zaf kiyólla maijjé dé? Maye hamot zaite hoódde, maye gét geçádde, maye hoijja bazádde, hokka bazádde, yíanolla buli fañs talar kuthár uottú zaf mari zar forán te de féledde. Ar théng báñgi dola musu ói galattú luwaccé dór forár. Bínna ekkán 20-30 sekend ekkán bidi bidi aiccé. Tóile yíano ekkán mosola. E Ruáingga zatire duniyair mazé ze honó zagar maincé ki ador goríbo nogoríbo yíala onorá nizoré nize báfi só. Añára kessú maincé hoóde añárar Malaysiar mazé hoóde Ruáinggare yíala dei no fare, Ruáinggare hoóde zulúm goré, Ruáinggare hoóde zaré ziyót fai híyot marer, hoóde górottu niyala de, boóut dhoilla bodhoilla kaháni eriya. Kintu zaga yíanor mazé tuñí zaisó, tuáñr decór mazé zodi ke ar decór manúic hodún aiyóre eto dhoilla hosora ókkol gorédde óile tuñí ki goríba de híyan tuáñre tuñí báfi só sai. E duniya yíanor mazé Allaye yó don beci naforoz goijjé de ham héen hoilé nizor forán nize diya. Híyan añára Ruáingga zatiye Malaysiar mazé gorér. Fúde ekzon no, yar age moijjé dé héndilla asé bic háiyoré Ruáingga. Aijja kuthár uottú zaf diyóre tar forán te de féler, eén óile onorá ekkada ekkada hoói. Yala, dóro, kuthár uottú fañs tala bildingor uore tará táke, kintu uottú zaf diyóre te mori giyói dóro. Yala hók insáf loi zailé, Ruáinggare ar féletor uore, kuthár uore, héndilla bildingor uore gór bara ókkol diya foribó né? Añár nozdikor mazé iín ocíkkata koum, iín bañl koum, iín hóraf koum, iínoré uore thalar mazé héndilla gór bara di no faribó, kiyá iín beolumi koum de. Biyalumi koum bóçor gorí no buzé, guccá giyé zaf di mui foran de féli. En óile foila paáçor mazé añáráre óuro thalar mazé héndilla gór ókkol no diya foribó. Toi ela Almar mazé ze féleçottu héndilla zaf diyóre manúic mori giyói. Toi féleç híyanor mazé ar Ruáingaré gór bára dibó né? Diya foribó né? Ar no dile tuáñra tarár hosúri hondilla gorí diba? Yián onorá nizor bisár nize goró. Ó mor Ruáinga zati ókkol, duniyar ze honó kunor mazé tuñí asó de óile, tuñí mehérbani gorí, tuñí ekkán búl goríbar somot mazé tuáñr zatir uzu tuñí báfiso. Tuáñr zatir ekkán bodnam no óiye fán. Aziya Malaysiar mazé eto dhoilla mosola ókkol solodde, iín aijjó somadan no óiyo. Há, Malaysiar hókumote hoór, ói, añára iínoré solasa goijjúm, fottí uggúa zator mazé hóraf manúic táke, Ruáinga zodi ki héndilla hóraf óito buli aziya eto bosór foijjonto Malaysiar mazé táke de, hétara ettótto dhoóñr ham no goré, há, búl óigiyoi goi. Tóile añára iínoré solasai somadan gorí diyum. Hénkon Malaysiar goórmene hoór. Dilottú cúkuriya zanai Malaysiar goórmenoré. Malaysiar mazé kessú pablike añárar hálaf abas tulíleyó, aijjó honó uggúa hókumotor maincé Ruáingattú gat basé de hálaf hotá endilla no hoó. Kintu hoón saá, añára ettóttor hosúri kiyá gorír? Añára nizor beçaiye beçiré mari feler de asé, moiye báinare mari feler, beçiye beçaré mari feler, beçiye fuzzíyan eri dárgoi. Endilla yehón nizor forán nize zefalolla fañs talar uottún zam marer. En óile añára dhoóñr dhoóñr hosúr bon. Ó mor Ruáinga ókkol, barbar barbar gorí hoómor onoráre, tuñí morogói, tuñí marogói, tuñí sur gorógoi, dhahañthi gorógoi, tuñí ekkán ham goríbar somot mazé tuáñr dara fura Ruáinga zatiroré ekkán hóraf saf no óiye fán goríyoré tuñí solibólla kucíc goró. Aijjó honókkán héndilla edún hosúri goijjí de añára honókkán somadan no óite añára arekkán tuli di de, ya yián loi hodún thanthani goríbo, onorá báfi sógoi. Acá gorí onoráre hotá yiánoré buzái faijjí, hás gorí mor Ruáinga zati ókkol ze ziyót asó, ze decót asó, hé decór mazé kaida kanun mozin solibólla añár torfóttu onoráre aros. Tóile aiyí ehón Bangladecór muhájer kemor mazé. Bangladecór kemor mazé giyé de foóru ze uggúa gura fua, 4-5 bosóijja fua uggúa mari félaiyé. Tóile ibá de asé, boóut zone boóut dhoilla gorí news ókkol gorér. Aññí giyé de háliya yó ekkaná gorí hoóilam, zendilla fua uwáttu 1.5 lák thiañ loiyé hénkoi, ar kessú bidiyó mazé dahá zadde 3,80,000 loiyé hénkor, ar kessú bidiyó mazé dahá zadde 4,80,000 foijjonto loiyé, dhahañt ókkole hén hoór. Tóile fua uwáre mari félaiyé de, kidnap goijjé de, hontará ekkaná gorí talac gorí tuáñra saiyó, tuáñra lof failé faittaró, aññí yó onoráre hoói. Zennúa ehón Bangladecór kemor mazé Amanullar gurúp hoiyóre uggúa noiya gurúp baindé. Hodún hísab goríyum bazi ókkol, añáráttu gurúfor nam de fore dár giyala. Harunor gurúp hoibó né, Muccá Harun hoibó né, Addu Halim hoibó né, RSA hoibó né, RSU hoibó né, ARA hoibó né, Islami Mahaz hoibó né, aró monno gurúp hoibó né, ende eto dhoilla gurúp zodi ke Ruáinga zatir bútore tákile, toi añáráttu iínoré tazarat gorí hosúrgán hone goijjé tazarat goitté don, añáráttu cómot aizagói. Tóile ze fua uwáre mari félaiyé, fua híbar report añára kemottu talac gorí saiyí de lot failam, zennúa Amanullar gurúp asé, Amanullar gurúfor torfóttun e mamalagan goijjé. Endilla yar age goijjé de yó asé, hondilla héen hoilé, thiañ loi baade yó mari féle de héen híba óilde Amanullar gurúp. Yar age yó taráttun e torika loi soli giyé. Hás gorí Bangladecór kemottún añárar kissú murubbi ókkol dol óiyoré duniyar hañsé abas tulér, Bangladecór goórmentor hañsé abas tulér, añára bisar sai, añára fáñci sai. Fáñci aññí yó sai, bisar aññí yó sai. Har hañsóttu saidde. Ó bazi ókkol, Ruáingga zati ókkol, bisar hattú soódde, dec ziyán ma tuáñra asó, híyanot decitta maincór bisar oddó tará goríbolla thaim nofar. Tará bisar hontú goríbo? Tará bisar hontú goríbo? Tóile onorá hoiyúm de bisar no, bisar nize baze goró. Bisar tuáñra honó kiyóre nodiyó. Endilla aró bout óibo tuáñrar óre. Tóile aró añárar kissú murubbi ókkole aziya kissú hotá añár hañsé zanaiyóre onoráre hoó badde, muúmikká thaimor mazé kemottú zodi ke cóñço, dhoóñr, gura, bura, maiyafuain, morotfuain endilla kidnap goijjé de óile, tuáñrattún 50,000 thiañ magilé óddo tuáñra thiañ nodiyó, 5,000 thiañ magilé óddo thiañ nodiyó, manúic íba mari felok keén gorí sadde. Kidnap goríyaré, kidnap goríbolla pawar yián hone diyé, kidnap gorár lalsí yián hone dóra diyé, héen goillé añára Ruáingga pablike dóra diyé. Aññí yó báfi saiyí de, ze murubbi ókkole information añárar hañsé diyé, ítarar hotá loi báfi saiyí de, hotá right. Foóila cúrur mazé Bangladecór kemor mazé kidnap gorá cúru óiye, kidnap goijjé de héçe, te thiañ maiggé de 2 lak. Taré 1.5 lak thiañ di cámadan gorí manúic íba súrali ainné. Ya bolo ene, manúic dóille de thiañ fa, héen hoi baade tará ham íba zari gorí deba lage ek mottor mazé. Tóile zodi ke tuáñra manúic uggúa dóri loi zaile maite maite mari felok, tuáñra zodi ke thiañ foicá nodi tákiya, aziya e thaim inor mazé añárattú héndilla gura fuain baijja mari feledde, gura fuain haçi feledde, inoddon saá nofoittó. Añárar kissú murubbi ókkolor information refot loiyóre onorar hañsé zanair, meherbani gorí muúmikká thaimor mazé héndilla manúic ókkol kidnap gorí zodi 5,000 thiañ magilé óddo tuáñra thiañ nodiyó. Manúic íba mari felok, ya thiañ loi baade yó mari fele de ki gorí faijjó? Kidnap goijjé zettót mari felok. Ya tuáñrare kidnap goríri tuáñra thiañ di zettót ma adot ói giyói, thiañ di zettót ma taráttu thiañ hái zettót kuac ói giyói. Barbar, barbar górot asé de. Tuáñra fañs zon, 10 zon mari fele zodi tuáñra thiañ nodile, zibonot ma tará kiyólla goríbo, manúic mari fele, tará edún duk gorí loi zai mari fele laf ki? Zodi ke tuáñra manúic íbare thiañ nodó de óile. Acá gorí de añár Ruáingga zati ókkol, añár hotáre aziya kiliyar buzí faijjó, diyan parle onorare beci cúndor gorí hotágunore buzái di. Añárattú ki gorá foribó, yiánor uore añárattú báfi sinti saá foribó. Añára muthé nize báfi añár fua mari félare thiañ diyum hoódde yián no. Ekzonor añár fua uggúa moille aró házar cóto zon basibó de, yiánor uzu añárattú nozordari gorá foribó. Acá gorír onorare aziya aññí buzái faijjí. Tóile aiyí ehón añár uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum, fúnai baade aññí bidiyó bidiyó céc gorí diyum. Acá gorí de onorá fottí ekzone fúni saiba, añárar bái bái ki hoódde sai age. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Macállah, aijja foóila, noya bosóror foóila tarík, 1448 hijiri. Zedún fura duniyait Islam kalma foijjé de umma Islam asé, iín óite Rohingya mozolum baf báiyain, mozolum maa boinain, 50 lak, 60 lak. Yar baade zedún niki murubbi keram ókkol, zedún niki asé hókkani yut ókkol, hók ulama hazarot ókkol, zedún niki añárar mozolum gura óite dhoór óite zedún asé beggúnore añár torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, añárar e gurupor fottí uggúa mufakkirin elandar bái ainde, macállah, beca beci de asé koumor dhoilla dhoilla buzái aiyór. Hoggúa bái, macállah, inar nam no dóri Allah ítarar zaza hain nusib gorouk. Yar baade zedún niki Rohingya mozolum baf báiyain fura duniyar zaga ba zaga fura duniyait asé, kuna kuna, Arkanor bútore óite, Bangladec óite, Indonesia, Malaysia, Thailand, India, aró beca beci asé dec ókkol añára ze zaga asé, héçe óite Allah subhanahu ze ze decót asé, decót asé, ain kanun mani Allah subhanahu wa taala iyót asé. Beggúnore ocánti, ferecani, musibot dur gorí di Allah iyót asé. Fottí zonore Allah rahámot diyére, añárattú Allah baade ar honikka nai. Allah iyót asé, beggúnore cántir sáte ocánti, ferecani dur gorí di, rizuk ókkolore asé farat gorí diyére. Allah subhanahu wa taala beggúnore asé cántir sáte afiyat sáte asé rakíbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk, amin. Báiyain ókkol, ki hoiyúm? Eçé iínor mazé mati ar honó, social media mazé honó hotá honó añárar faida no óibo, bazi ókkol, kiyólla? Añárar bútore añára asé. Rohingyar bútore Rohingya añárar nai. Kiyólla? Fura duniyar mazé añárar ocánti, ferecani, musibot. Fura duniyait asé, dur dur sai sai, hár zagar mazé asé, Rohingyar asé. Hondilla asé ferecani musibotot. ocántir mazé kiyólla. Fura Rohingya honó háraf de no, hoggúa de asé cóitan ókkol, munafek ókkol. De asé tabbe dalal ókkol de asé, inor zoriya de asé, fura Rohingya de asé, aijja de asé. Hondilla de asé, barbad tabah, zikka zikka de asé. Lati ate mutki zikka zikka de asé, hondilla de asé. Halot solodde duniyar mazé onora dekór. Kiyólla? Zeén niki Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam, Allaye hókum goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé, gorí giyé jihad fi sabilillah, yáni re di feli. Zeén niki de asé, Yahudi Nasara de asé, ham ókkol dóri ar de asé, tabbe dalali. Bade foicá loi ar de asé, ar de asé, foicá loi mori zargói. Ze honó uggúa de asé, bála manúic de asé, koumolla ham goríbolla hoiyaré de asé aiyaré. Híba de asé dhoóñr uggúa de asé, Ferwon adde Nomrud boni zagói. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aijja de asé, fura duniyar mazé añárar háyator mazé dekkí. Zedún niki de asé, amar bái ain ókkol asé, beggún de asé, cótkara de asé, 98 percent de asé ettefak óil. Hodún de asé alamdar, zeén niki mastor. Ar hodún de asé moloi. Ecamec fonná fori ar de asé tabbe dalali gorón. Baade asé ar kessú de asé moloi nam diyaré de asé mosjid madrasa loi fathafati gorón. Baade ze honó hoda de asé hamoré de asé óito no don. Inor bútore de asé, inor zoriya de asé aijja de asé koum de asé tabahi de borbadir mazé. Cót cót party banai ki goijjó? Rohingyar faida dinottú din sifir, zikka zikka. Fura duniyar mazé zeén asé, zeén de asé lati adde mutkir giros. Baade asé ze kessú niki za kessú de asé mal doulot asé, rin de asé, ze ze decót asé, decór mazé de asé nistó nabud, hótom ói giyé. Yalla, hás gorí de asé, añára ze zagat accílam, hé zagar mazé añárar Rohingyattu de asé cótkara de asé 80 percent de asé, 90 percent gór accíl. Ehón de asé cótkara de asé 10 percent gór táibo de, 80-90 percent gór hótom ói giyé. Héndilla fura zaga ba zaga fura duniyai. Arkanor bútore héndilla no niya. Toi keén añára dinottú din ki sifir deri. Hodún Yahudi Nasarar doroza baijje baijje, fet fali fali. Koumolla ham gorí roiyaré de asé. Ze honó uggúa hók jomaat uçí faré de asé, keén gorí de asé báfi felibo, tobah gorí felibo. E sintar mazé, fikiror mazé. Kiyólla, endilla fet fali no faribó. Zodi aijja fet fali faitto buli, Yahudi Nasarar doroza no baijjaito. Ziba niki hók jomaat asé, ibáre de asé. Filmiya de asé, cótor mazé de asé, 98 percent maincé de asé, saát dil de híbare de asé, aijja de asé, óito no de. Toi fura duniyar mazé keén óiye? Rohingyar mamela thánda óiyaré de boro goddé loi giyé de no né? Honóki hín lone, hín gorom gorom de asé. Fura duniyaittú modot loi 2 lak 2.5 lak manúic de asé, boniyaré de asé. E Rohingyar de asé mosolar hól gorí no faittó né? E zalem terrorist, military terrorist Mogore baiccá de asé hótom gorí no faittó né? Ze honó hók jomaat uiththé, ibár fisali de asé, hoto cót cót party de asé, fet faladde. RSO, goru sur, baade Islami Mahaz, baade de asé Nobi Sinna sur, Nasrullah, baade de asé Munna, hoto zaitta de asé Abdus Salam, dahait, hoto zaitta hín, dahait ókkole de asé. Keén gorí de asé hók jomaat ibáre de asé tabah borbad goijjé de, aijja Rohingyar maa boin aindóre de asé, keén gorí rape goijjé de, háitte de, maitte de, Rohingyar mal doulot hótom gorí félaiye de, hé zalani de asé. Hínor mane, hínor bodola loibolla de asé. Baf bái ain de asé, dettór mazé de asé, hók mazé laimmé, hér bútore de asé, dhoóñr dhoóñr munafek ókkole de asé. Zeén niki alamdar Yahudi Nasarar doroza baijja, hítara de asé kini kini. Zeén niki de asé, hóttor de asé. Fosol kobijja tará de héndilla héndilla, suhailla tará héndilla héndilla, beca beci manúic no né. Niyalai, niyalai, niyalai de asé. Keén goijjé? Abu Alam Azad tazad, ítarare de asé, de party, zeén niki de asé, RSO-r goru sur ókkole de asé. Ítarare de asé, foicá di kini kini de asé, de nistó nabud goijjé né no goré? Cótkara de asé 98 percent. Ar duniyar mazé óibo, óni asé né ar? Zalem terrorist, military terrorist Mog. Ki zar, ki zar, basi zar goi. Añárar Rohingya kiyólla dinottú din sifiror mazé. So, ze zulumkar, ze niki de asé zalem. Genocide gorí bade de asé, te de asé aijja Min Aung Hlaing. Aijja de asé, te de asé president boni giyé. Tará hone ki gorér né? Ziba niki de asé zomin thumaicíl, híte de asé, bake no boni de asé, uitar bannai gorér. Beggún de asé zalem ókkol de. Hínore de asé saát de hone, zeén niki tabbe dalal. Aijja de asé maa boin ain de asé fura duniyar mazé rape, fura duniyar mazé rasta gát dorjat. Fura duniyar mazé asé marer, hárer, morer. Refugee camp or mazé ekzon ekzon hárer, kidnap gorer. Bangladecor mazé zeén niki de asé, gunda sanda de asé, Bangladecor mazé hoó manúic de asé, Allaye de asé, beggúnore hedayot douk. Beci sá de asé, sudda hait hín loi ar Rohingya loi mili de asé, e Rohingyare de asé, kidnap gorí de asé, keén gorí marer de, héndilla de asé, zeén niki de asé, hammam ókkol asé. Hínor de asé, gator mazé de asé, félai félai de asé, faní, mari félai de no, humaicán dor dor manúic ókkol kidnap gorí gorí. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Endilla ódere ki hoi mare? Iín ar hotá hoilé de asé, iín loi ar hono Faida no óibo aijja ókkol. Ruáingga de asé. Ene hotá de asé, thaim aái zaibo hoilam to, híin óto de aái giyé de. Ma hé bolla banna óibo, honikka de asé, tor se, honikka de asé, córfan no dibo. Fura duniyaittú de asé, de Ruáinggar hotá fura zaibo. Kiyólla? Híin héto din de asé, Ruáinggar de asé, gom no lage, fura duniyai mazé de asé. Aijja 8, 9 bosór, 10 bosór ói zagói, fura duniyai mazé 50, 60 bosór, 70 bosór ói zargói. Engori de asé zulum honottún ar, engori maa boinándor rep honottún ar. Fura duniyar de asé, Ruáingga de asé, miliyar de asé, dui sair fallak de asé, miliyar de asé. Hokkor jamal ere de asé, lari cúra ere de asé, laim jam goli de asé, aijja Mog bagi hodún de asé, Mog híin boddún de asé, dec loi feli baijje. Añára kiyólla, zone zon fata fati, tala tali, ducmona ducmoni. Bana de asé, foicár kiyal, maa boinándor de asé, rep gori maa boinándor hodún besi feli baire, añára foicálla. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, bazi ókkol. Hotá beci beci lamba ói zargói. Ki hoiyum? Añárar nosib. Fura duniyai mazé zeçé asé, eçé de asé. Bikari adde de asé, bikari. Honikka mai, hé bala buzun de asé, córfan no dibo, momikka, ze abasta ói zargói. Fura duniyai mazé de asé, haçahaçi, maramari, dóradóri, ar Ruáingga, zikka zikka, dur dur sei sei. Zikka zikka de asé, lati adde mutki. Kiyólla? Añárar ziyán niki Allar Rasul sallallahu alaihi wasallam hukum torika híin bidi firi de asé. Duniyair kuna kuna de asé, cánti óiye de, hono mikká de asé, añárar lai sára zaga nai, Arkan bade. Bazi ókkol. E halotor mazé de asé añára zai maide hín de asé beca beci hoir. 2, 4 lak de asé, 2 lak, 2 lak de asé manúic de asé boni. Maijja ere de asé, baijja ere de asé, terrorist, Mog terrorist mele no óile duniyaittú basi no óile duniyaittú fura zai me. Héngori ere de asé, lammi de hokkor jamaat ibare de asé, héngori de asé, Bangladecor dórai di uçé de asé, asé din ere de asé, foicá loi kini kini de asé. Endilla de asé, zendilla de asé, ar usu de asé, maa boinándor kengori rep goredde, zulum goredde, hondilla gori Bangladecor hukumot loi ar de asé, zendilla de asé, zalem go hukumot accíl Hasina bir, zalem sorkar híbar loi mili, kengori de asé, maa boinándor zulum goijje, rep goijje de, zulum goijje de, haitte de, maitte de, maincor mal dolot. Hín de asé, aijja de asé, hoddé añára de asé, Ruáinggar hók lammi. Zibá niki de asé bekar dinnar bái. Rezabuddin na. Yá de asé tar bádada dinna. De asé giya ba hók dol dol de asé. Eto boro uggwá de asé yá ar fura duniyar. Ruáinggar de asé uggwá de asé pele híbar de asé. Dóriyar de asé ki gorer. Maincóre de asé buzai buzai de asé yá de asé tar baf dinna hók dol de asé híba dóribo dóribo. Héte ki sare na foicá faida goijje na. Zendilla de asé hoddé Ruáinggar ham gore buli ar lami ar. Akérotot de asé, dhor dhor de asé, Feroun adde Nomrud boni de asé. Ruáinggare nissa nabud gori rastar mazé félai diyaré zagói de, endilla añárar koumor halot. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, bazi ókkol ki hoiyum. Añárar koum ókkol de asé, kengori de asé, dhoilla bodhoilla de asé, tara na dóite, hoto dhoilla buzai dóite, hodún de asé, mehénnot gori de asé. Ruáinggare buzai ar de asé, aijja 6 bosór, 8, 9 bosór, 10 bosór, thánda ói giyói. Fura duniyai de asé, hono yodi no sarai, honikka hono momikka zai de asé, honikka hono sorbot no dibo, Bangladecor mazé ziyat táibo na hi. Honikka de asé endilla matat táibo na. Toi zendilla de asé ekku nam diyaré de asé, hiyóde ne sera tara zaibo, hette alat táibo, Ruáingga de asé, zendilla de asé, Sibiriyaré, ze decót de asé, he decór mazé hótom ói zaibo, toi Arkan gún aska, Arkanot hótom ói zaibo. Hono uggwá de asé, hók lamile bútore de asé, beggúne bera sora zodi nissa nabud gori felibo, e halotor mazé fori zaibo, bazi ókkol ki hoiyum. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah de asé, beggúne hete, beggúne hete, fak hete, hete de asé. Asé boddún de asé, miliyaré de asé, Ruáingga to de asé, kessú ne kessú de asé, asé de asé, kessú asé, momikka zara ar Sibiri zaibi. Sibir bade ar kessú no táibo Ruáinggattú. Hétolla Allah ye de asé beggún hedayet di. Beggún ettefak ettefak zai ar de asé. Arkan azad ói zaibolla. Mosjid madrasa de asé salu goribolla. Maa boin de asé izzot basaibolla, mal dolot basaibolla. Arkanor zobin de asé añára sára zaga. Duniyar mazé hono mikká Arkanor zobin de asé basai. Añára zobinor mazé añára de asé zai ar cántir sáte zai faribán. Allah subhanahu wa taala beggúnore kobul gori, beggúnore hókumot bani ar de asé fottek uggwá departmentor mazé lami ar departmentor mazé de asé ham gori, kengori de asé ekkán de asé rastri banai ar de asé Ruáinggar azadi loi Allah kobul gori louk. Shukran, jazakumullah khair. Ar torfóttu hono hotá hoile maf gori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya murubbi sáb, hoiye cúndor koumore hotá hoiye ocántir sáte. Hás gorí añárar Ruáingga zatittún ar lidar saibolla thaim nai, ar duniyar uzu saibolla thaim nai. Cómoi aijjó asé larái goríbar. Añárattún Arkanor zobinor mazé zai larái gorí, 1 lak, 2 lak, 3 lak fóusore toiyar gorí, Arkanor zobinor mazé zai larái gorí, añárattún dec azad gorí gorí, zennó añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, e taráiyo mojjut Arkanor zobinor mazé asé, taráre añára tarár matá háte añára taráre sáñt di, héndilla Arkanor mazé larái gorí zodi ke dec loi faille, añára faiyum de, noóile añára duniyar hañsé kiyamot aiyé foijjonto héndilla dur dur sese niroc koum hísabe duniyar muúntu fori soli táka foribó. Acá gorír onora fura Rohingya zatiye buzí faijjó. Aziyar video añí eddur fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video re hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.